Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna okchari ngasi amuk mayam gi ngaihak pothananaba haiduna anuba Manipuri wari macha amakhaktang puduna laksari wari macha sigi maming tabidraba wakat wari macha sigi aiba Sungkham Ranbir wari macha si amuk ngaihaktang taminarasi angau ningdol ping ping sungi yum hek yobada ure mana ninglamba adumak thoklamle magi amata ngaijarabi masal memi mayumda satnanaba sem saba loiramle angau nungsa thina masalbu kauduna imungda sanglai memi di khaurang na ngairamba mabungbu thonga lansilaktringaidagi ukhrabani adubu khangsinade tamo laklaboire Tamo laklabani aisu satkrage bas nang hauraroi aidi awangi ne tombida so sinaram lage tawramlabani mapungingdadi warubagi thampham leitre ngai khoni karino ibung heklakpag karigi satkadoribano nang ibung bu warurabro saka disarabro karam tawre launi imung desangsi launi is angang macha dauna amuk poinaradana angau bcd pigado hongdo law ngasai Namit chupa mabungbu warauba sauningba mapukning nungsiba pumnamak phajinduna ngairambani haujikti madu pumba mapal thorakle saka sararoi saningde thongbadi ngasai ayungna loirabani tamo sabiru ro lamlamlani peri mapi iraselaga makha tarai tamobu ngaubro thabak asinba leirabasu ngasigi numit sidangdi thadopiramba yai haiba Sahi amagi manungda amuktang thokpa ningol chakaubani ningol oibi kaya na koina unarudraba mapamgi miwai kayaga samin thangmina duna harau minokta minaruragani khanna laknaba ngaktani aigidi kadai ima ipa su laiba sunate isili poa khaktani aduga tamona phange ayuktagi so sinaramlaga satkibaduna numit tarakadawriba sifauba kanagumbadadi hanaba haunaraba kalasida halakliba sibu karamba masana nungaigadawribano Sakidamag oirabadi laklamdaba fauba yai nachanbu khara thawoibidaba mali puning khara nungsi mana ngangliba khuding asumba ngaktani kakningai yaude adubu angudi hayaningde asokpada thum thakpagum khangpham khangde adubu wana fathaba sorama sangna hondoklaga tapna hairai asigidamaktabu kapliba maline apangbisidi se ibung napi taithokpige Ngasigi numita ningol na pungning nungsiyay dese ibung na karigi isan bu miray gadawribano ha isal ani sujaba sunatana yengo ngasigi sangsara sida isil lipuanatana nang aigi awabatarabada pambom tingbi na nabakana laibage adom na ibung na haigano ibung khang bangamde maksillatpa mabungi maithong ururaga memi mabung na mabu warubu zatla amuksu singnadaba ngamde adubu amuksu masagi penjadabasu kokpa ngamdri adubu tamona sattaba yadaduna sathokpirurabasu nasangi yengbidura kharanga nahanbirakpadi yai haiba sumi isana haiba ibungsu honabani hek ngamliba makai tanja phangbaga selakliba sinine angau masanbu uhandana mamai laithoklaga lamhenba piri khara taithokluraga makha tarai adubu aina lakninge haiduna hekta lakpa yaba natedo aina tawribase sarkargi thabaknine thabakki wa palakpaduda machanupi memina ngakna amuk hanglai ngasidi suti natrane nase nupa khoisu sutini haiduna kanamata thabak kana udena angauna nokningdana noklaga sutini sumi ngasi laiba asigi sarkargi amadi lanaigi loisang pumnamak sutini adubu ibema ibungi dinate aida sunate aigumba kaya amasu oiramloi angau masanupi na hanglaktrabasu miyeng aduda tapna makha satharai aisu ngasigi numit asigi damak kaya anigi mamangdagi ni sem sarakliba ibung na nangonda baton tawrambado kaya kuirabano ningsingune isilu papunna samin thangmina aduna awanu ngai paung nage khanna adubu ngarangdo office loiraga office ki party do loiba amuk ngaire adudagi akoi officer duna nga laikhini adu laikhini ada wali haidana numidangi pung 8 muktani
Kaithel mathak makha onba makhai olaga mana apamba nga wali hayeng ayug yengba tare haiduna araiba ensang napi khara duga halakle adubu madudi thoina bu khalude nungtigi nungtini thengna halakmanduna ithanta chak thonga saba taladuna sara hembasu kongaini adudagi amukasu hidaka ngaurabadi kondaga suluba janate he driver aigi marup singse nangna mayum phawba loina thilugadawani khangedana kaina gari do fajana thawba yadabro gari haiba karigino karam haina license lorukbage ha thabak thataluro asina singba marol phairi khumuba yaba janate numidang bo oirabadi marol lawba yadare karigumba sorat ki thabak ki paisa ga se tolamdraba tolop sina puramdrabadi nahana thabak toklaga tok haidana haiba makhoidadi aikhoi se mi natte adudagi amuk aduk thenglaba fawba laknaraga mayum yoba kanda nga ase hayeng nganna leihudaba yade nganna lau ithak thongba officer ya thangni indaba yade ayukta aihak isanna laklaga thong thangnanaba singyen nga chak phawba loina sem saduna thanamlaga yumgi so awangi ine tombi da sinaramlibaduni aidi sumnagi nga chak khara leigada boida ninglambani aina officer gi mayum yobu matamda hawphaw hawgalamdre aihak garage dagi gari thawdoktuna singdok khotok pusu loire phana koina ngaire ngaiba ngamlaktraduna akoi officer gi mem sahib ki manakta sangduna hairui mem sahib akoi sarbu lengkhat khidri barau matam masina thengjilakpasida aisu isan amakhak sa kaujaba officer gi nupi adusu thawa isa sadana hanna fawi yengthoraktana khangdene makoi sahib tubu ngarangi handri bar karino marol mariga iseng senghudene mem sahib yaragadi amukta ningsingbiyu mem sahib to pat tawduna ka da sangkhre kari hairurabano khangde manungda khanglau lau khibatai magumba driver third class ki minasu aibo hogalu kaidana hodokli ne ha magi masancha kaubana lubra mathak thongbo officer ya thang inbana lubra ha ma khangdre haiba phai thabak leiraga chaninga chatkro hayu aina kari tawba ngambage haibado ma khangange aihak makha taramdre tumina thorakle कारगी थोंग हांगदोक्तुना मनुंगदा हिप्पोय फम्बोय तौदुना ऑफिसर होगतपा ngaiduna leire matamdi sum haujinki gari da pung nipan henjinkhre aihak tawphum khanglaktare tanja duda mem sahib tuna amuk kaurakle angau ibungo angau nang asida amukta law sum tawbani nakoi sahib to masa kaya nungaite haire aduna nga ado nang khara leiruba tare aduga ne nahak aibu suyumda khara thilu ai thindringai da nakoi sahib ki masan ani duga hana laururo aihak khumdre tuminna haiba inba angangum nga leiba satle matam naga thengabanina nga su irei leiramdre kuina thiraga tungda aphangba khara leiraga porakle aihak amuk mem sahib ki manakta changlamdre sumdringna pujari da pisilamlaga pantharamdana masanupi ahalgi mayum yawbada pung 12 tagadawre madu so muktoiba kebane taibane yekpane tawringaida pungkhai amarom haujinkhre aidi pung khudingi mihun ping chongnabani adubu hairubadi yade usinna sina officer gi mayum yawbu matamda baro tare masanupi atombi dudi magi nupana thilaklamle aihak sor kharadi hondoi adubune loibadi natri hauji amuk mem sahib thinba tari madusu amuk toiba masani dune mem sahib ne kebada matamga ningsingnaba janate mem sahib ki mapam yawbadadi hairuduna kanadre lamnaga khara lable madusu sumna hekta chalabadi khara su fagadawani lambi da su amuk toiba laikhibaga khotkhibaga ngaihak leite khamliba mapam yawba kanadudadi aigi waga ningsingdre angau nahak su ekoi da saksa khrasi natrabadi ngaibada warani aihak swai lawi sakti aina ngamduna sadare yumda isana ngairamgani punna saminaruragani haiba sada adubu ngaidabadi mayadare atai matamda oiramlabadi thilamlaga kona amuk laururabasu yabani adubu ngasidi ngaidaba yade laknariba
ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯅꯦꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯀꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯎꯠꯅꯅꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯛꯁꯤꯅꯥꯒꯤ ꯁꯤꯃ ꯋꯥꯠꯂꯝꯂꯦ ꯁꯤꯃ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯃ ꯂꯧꯔꯨꯁꯣ ꯃꯥ ꯈꯔ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯏꯁꯇꯤꯌꯥꯔꯤꯡ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯁꯤꯊꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯣꯁ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ MNG ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤꯀꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯊꯟꯇꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯆꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯦꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦꯕ ꯑꯩ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯝꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯦꯡꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯛꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯆꯟꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯛꯆꯥꯅꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯆꯟꯅ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯅꯖꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯁꯥꯖꯔꯛꯄ ꯅꯆꯟꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯉꯧ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ inba angangum thokhi masanupi memina machinda tapna solhawi sarkargi karmasari ni ko tamona hakse